Malawi, camera. Yayi takulandirani pa Malawi Cameras YouTube channel pamene tikupatsireni tsopano pali mpungwe pakati pa ziphona ziwiri, chiphona chachikazi chimene sichimaopa, chimene chimaonetsa nkhope, chimene chimang'alula, ndi chiphona china chimene chimatchedwa kuti Comrade Mtanyiwa. Ndiye chiphona chimene chabwera chikufuna ching'alule Comrade Mtanyiwa. Sitikudziwa kuti Comrade Mtanyiwa analakwa chani, komabe tizidziwire pompa kuti analakwa chani. Guys, thank you so much. Malawi Cameras. Amene muli ndi kuthekera, can you tag Mtanyiwa? Amatchuka ndi kuti Comrade Mtanyiwa. Tag him. Tipangireni tag a Comrade Mtanyiwa. The reason I'm doing this video is straight to Comrade Mtanyiwa. Because of video imene apanga yokhuza Ntanda amene akuyima ku Nsanje kwawo as an MP. Now, the reason I'm doing this video, Mtanyiwa munthu onena kunena kuti ali part of kupanga politics. Ndakhala ndikubwera pano and I've been saying kunena kuti politics zamanyizi zimene timachita ku Malawi. We need to change, we need to stop it. But Mtanyiwa apanga video yomunena Thando kuti DPP atenga Nthanda hule amene anali wa kubwandiro. That's defamation character. Kodi Mtanyiwa Thando uyu munampezapo pa bwandiro? Kodi inu Mtanyiwa Thandiyu uhule umene mukunena kuti amakapanga pa bwandiro munamugonapo? Kodi inuyo Mtanyiwa, this is somebody who is being followed by many people. This is defamation character. Inuyo Mtanyiwa Nthandai munakampeza kuti ndi hule. Ndiye why am I coming like this? I'm coming like this chifukwa ku Malawi timanyozerana ntchito. Why am I saying this? Munthu amene wapanga chisankho chopanga uhule, if ali old enough kupanga chisankho ita zipanga uhule and wapanga decide kuti ayi ndikusiya uhule, ndifuna kupanga apply kuima as a member of parliament, you don't have the right kumupanga stop munthu ameneyo. Chifukwa chonena kuti chani? Inuyo you don't own Malawi Mtanyiwa. I want you Mtanyiwa to withdraw your stupid fucking statement. If not, Nthanda amene muli kufupi ndi Nthanda mumuze Nthanda ali ndi she's got a case here. You will learn to respect Antu according to what they choose. Inuyo Antu andale za ku Malawi, you are very stupid savages. Antu amene mumazona ngati kuti munayamba ndale, you are very stupid and useless men aku Malawi. Ndi zimene mumapanga. You want to kumupanga munthu oti wait a ndale za ku Malawi zopusa. These are the men amene they feel like they're entitled. They feel like they're entitled. Uyu anali hule anali. Inu zoti hule ndi profession ya munthu sumudziwa. You want to make I'm coming in apa ndi nkhani ziwiri. Ponyoza hule komanso inuyo pomuchula munthu amene sali hule chifukwa cha ndale zopusa. You get my point? Mtanyiwa kalidwe limene lili ndi limene tikukana. Ndale zimene zamanyizi zimene mumapanga anthu inyo amene you feel like you are entitled to ndale za ku Malawi, you need to cut off that bullshit. You need to understand to respect one another. Aliyense amene akufuna kupanga ndale, kaya ndi hule, kaya ndi wali disability, kaya iyeyo ndi mulonda, ngati wafika bona kuti ine ndifuna kupanga ndale, you're going to respect. Mukati iyayi kumene kuku ndi kuli mwini wache. Who is mwini wache? Ndale is not chieftaincy. Ndale sisa cha mpuyanu ina been saying pano pa page. I've been saying that pano pa page. You understand? Ndakhala ndikunena pano pa page, inuso nanu atupochere fu sake, get out of my life. Go and collect mu uchisiru wanuwo. Kupusa. English is just a language. You are correct. You know what I wanted to say. You know what I wanted to say, but you are coming with stupidity. Take this stupid idiot out of here. Block. Where is it? I don't want these stupid people. You want to ask me a defamation character or what? You know what I want to say here. When I'm high. You also that. Inu awuje ndani Mtanyiwa muzipase ulemu ndale zimene tikufuna ku Malawi for the 4 generations zimene tikufuna tapuzise zoti wina aliyense adziwe munthu asamaope kupanga ndale chifukwa chona kuti iye uje ni professional yake ndi uhule. Munthu asaope kupanga chinthu chifukwa iye professional yake ndi mulonda. Munthu asaope kupanga chinthu. Inu you only look down on anthu. Kodi mukamati kumeneko kuli mwini wake ndani anthu akubawa. Anthu asawali parliament wa mbava azatu 67.something billion anthu akubawa nkupapitiso konzipa tamulibe mankwala. What are you talking about? What are you talking about? Uyu Nthandayu sanapangepo uhule. And let me tell you, the reason I've come here, Nthanda amene mukumune nayo, that activist for her kuti apange join politics, I'm the one who told her kuti because nkhani zambiri kuti mudziwa kuti kumene kujagula anthu amene akuvutika, it was not because of that person amene mukumunena kuti mwini wake wachani. Mukamati kuti mwini wake wachani. Kodi mmazitenga ndale ngati za champu yanu ifo ya chani.
This is what I've been talking pano pa page. Why do you take ndali ngati sapa chief tamse? O ndali za champuyano. Why? Mukamanya kuno kumekuja kulimini wake. Ino yakupanda activist Ntanda. Munakazi wamene anthu akusanje the side yakumene kuja mene akuvutikira. Ntanda blot it out. And mena mabweresa ye uja as an activist amangobweresa tikupempha kumene kuti kupempha kumene. Ine nditaona including my MP amene mukunena yakule mwini wake amapanga chani. Ineyo nthawi yesa ikunfred ndathandizapo kusanje. Nobody cares about those people. Nobody cares about those people. You understand? You are just about a panel ndiweyo. Ndizimene tikukana kuti ndane zosapana. That's why I'm here. Ukungalikulu kupana uta panel ndiweyo fandi nanthu akupa. That's why you're confessing that stupid word you are putting in my life. Can't get your bullshit. Ata panel. Can't you see what I'm trying to make anthu ofuna khaliro nyasalo to understand kuti ndale sizopana. You are here to repeat the same shit. Inuyo mukamanena kunena kuti mupana. Why are you repeating that bullshit here? I'm here because I want them to understand kupanga ndale zantendere. This girl they are talking about. Ndihule anali kubandiro. Kani Ntanyiwa bring us a picture of kunena kuti Thanda yo ndihule. Kani Ntanyiwa bring us a picture of kunena kuti Thanda anamugonapo. Kani Ntanyiwa give us an evidence of maliseja Thanda kuti amamugonapo. These are the things zimene sisakufuna. Ndale zanu zopusa don't kuapanga anthu chimena sali. That's what I'm talking about here. Ndipo kamabwera pano kumalemba koma mupha nata pane ndi ndani. Ndizimene kulesa zopaliba amene ata pane we want ndale zantendere. Ndichifukwa chake anthu ajana fa kuchikangawa because there's somebody who is responsible for that bullshit. Koma they are failing to hold that stupid person accountable. You understand? Now, coming here, ndikumanena kunena kuti mukutenga ino DPP, mukutenga hule Nthanda. Inu chabwino, let me put this way. If Nthanda yo ndihule, hule atakhala kunena kuti Thanda yo ndihule, uhule wake tu ineya will vote for Nthanda. You know why? Nthanda ngati ali wa DPP ndi munthu mmodzi amene wakatulusa anthu osaukaja amapemphera anthu osauka amene inuyo a DPP you fail to bring anthu amene aja out. Ineyo if you vote kuti to vote for Nthanda I will vote for John kuti akulemekeza boma ndi ndani anthu amene inuyo munthu wanuyo chisiru chani chimene muna kuti mwini wakecho chisiru chimene cha si mwini wake mudziwa from today ino Ntanyiwa. Don't be stupid and foolish. Don't be a man with mponongolo muntu without understanding what you're saying. Ndale zilibe mwini wake. Kumene mukunena kuja Nthanda ndamene watu usamphawi. Amphawi amene ajawo that is boma. Imene ije ndiye government. Inu ya DPP mumatani. A DPP mukutani. Because last time I check even ilelolo if we are talking about DPP. Ndakhala ndikubwera pano kumafusa why do we have to bring DPP our volume back in government? Are we not where we are today because of DPP? Don't we have this Stones Alliance that is failing us because of DPP? What are you telling us inuyo? And if we look ku DPP kwanuko kusafika siku la lero did you fix it? Anthu amene ali nkati you still making campaign anthu amene ali nkati ku DPP kwanuko are not the same people that were long time ago there kuti this Stones Alliance should go in the street ndikukwamacha kuti akutuluseni ndi Tipex. What are you talking about? You are doing stupid and savages my campaign anu. Komanso the reason I'm doing this Ntanyiwa learn to respect humanity. Mumulemekeza hule ali ndi zolinga zake why akupanga uhule. Anthu amene they are better off that anthu akuba inu. Ama criminals anthu inuyo. Enanu you look like ndinu ma activists oti mumathandiza anthu but deep down you know you're thieves that are supposed to be in jail. You know ndinu anthu oyipa. You understand? Ndiye musakhale chipinjo munthu kaya ndi wa disability kaya kupanga uhule kaya kupanga chani chisakhale chipinjo choti niyo mkampange limit. You understand? Khalidwe nyasa limene muli nalo Malawi because you think kunena kuti inuyo ndinu amene muli apa. This is the mentality amene imakupangisa kuti muziganiza ngati you above the law. Nobody is above the law from the president to a less privileged Malawian. No one is above the law. Inuyo you cannot come kumanena Ntanyiwa hule ati pipi mwatenga hule mupanga follow up. Before you follow up Thanda you have to go and open a case. Abambo awibisira mbili ngati sana kugonepo sana kuvulepo Ntanyiwa you have to face Ntanyiwa in court. This is stupidity. You understand? This is stupid. You cannot limit people. You can't limit people. Nthanda ndina mpanga approach ndine kuti start come out. You know why? Ineyo ndathandiza kunsanje. IMP ena naba mabaga chimanga. Nthawi ya Cyclone Fred. You don't tell bullshit and you think we're gonna keep quiet. Kunsanja naba ana auche now underneath there's a family if not German then they're in Netherlands. I mean anandipeza ine they contributed kuthandiza anthu ndima uche ni mabaga achimanga almost 300. The MP that side anatenga kumaka gawa kuti kwanthu amene adamuvote. You understand me? Now, mwana amene uja Nthanda mukumune nayo never wanted to do MP. I told her, kunena kuti what you are doing is you are already an MP. Anthu osauka amene kwatulusawa nobody knew about it. Ndakhala ndikumpangirapo ineyo submitting nkhani za kwanthu amene ajawo. Inu ya Ntanyiwa mukuti chani. Ndale zanu azibamba kumalawo opusa inu. Zimene mmazipanga you want to look down on a woman. You want to call a woman a biash. Munthu sikana amene simuna mugone inuyo. Inu Ntanyiwa munamuvulapo amene uchi. As much as I don't want DPP. Ine nakuzani. Give me any party. But what I will not do is to go back and lick my vomit. Give me any party. We are okay with it. That's why I'm pushing good. It's music against anthu awandale. Because anthu nyoma sitengera pa ngongo pa uchisiru pa ugalu.
Pamene simu kwanga understand kuti politics ndi chani. I was here some days ago. Now boom today. Akuti tani mukatenga tanda hule wapa bwandiro. Hule yolo babwandiro patakhala kuna kuti pali hule. Akufuna kuima ndikuona kuti anthu ake akuvutika. Wayamba kupita to do the right thing according to the constitution. You cannot stop that. You cannot stop that, excuse me. You cannot stop that. Zimachimo zanu zimene mumapanga. Nobody knows about it. Iyeyo ndi amene wabwera nazo poyera akupanga machimo ake. And you want to use that so that you can limit that person. Ndifuna ndikufuste na Antanyiwa. Kodi uyu amene chichola ndi ndani? Do you know kuti chichola nali prison? So you want us to be using that kuti chichola nali prison? Pano chichola si minister. Koma mukuzo kuti chichola ndi even ma video yake amene nali kunthawi amene nali ku prison. What are you talking about? So you want to use that? People should not do according to their calling. Inu sumu kudziwa kunena kuti munthu onena kunena kuti anali drug addict. Go pa YouTube muzisatira anthu akumayiko akunja amene ali developed. Somebody who was a drug addict right now is on the pulpit teaching people. What are you saying? Antonio, I'm so disappointed in you. You are misleading people. In short, there is nothing good for what you just did now. There's nothing good about you. And it is only a crazy, stupid person who will be following you. Because you are part of destroying the nation. You are part of destroying the nation, Antonio. Nabanda wamana ataki Antonio. Azibambo opusa kumalawa amene matu onongesera dziko ndinuyo. You understand? Ndinuyo. Amene mukumunena kuti ndi mwini wake wakumene kuchi. Sana tuluse kuma video anthu osauka. Anthu ovutika. Ndikumabweresa pambalanganda. Tanda mukumunena as an activist makatulusa kumene kuchi ndikafikira anthu aja ndikuona kuti this is more than poverty. That's what Ntanda was doing. And if you want to say kunena kuti Ntanda this, Ntanda that, Ntanda, I'm the one who told Ntanda kunena kuti what you doing? Ntanda, please start upange no campaign. That is me. Spirit imene muli nayo yopondereza chinyamata. This is why DPP is still forcing Peter to still stand. You know what? Peter in her term did well. Anthu oyipa mitima inyonga tachina Ntanyiwa ndi amene adamusokoneza Peter uja. Zina la Peter linaipa because of the people that were surrounding him. Exactly what is happening today. We might think kunena kuti Chakwera ndi ali part of the wrongdoings, but the evil people that surround him are the ones that reports evil to him, for him not to see what is outside. And what happens? Instead of us holding people accountable, in truth, it starts from us holding accountable the people, member of parliament that went kumene kujawo. Chifukwa ndi amene makupeza kuti akukhalira zonse uja osaziwa. You get my point? Now mukabwera ndikumafuna kumati ineyo uyu ndi hule uyu ndi ndani. Let me tell you, hule or not hule, wina aliyesa amene afuna kupanga politics, they can do politics. Cut off your bullshit of thinking kunena kuna kuti inuyo ndinu amene inuyo ndi amene you feel entitled. Inuyo ndi amene mukuona ngati kuna kuti ifeyo ndi amene tikuyendeka politics. Then you lie to yourself. This is the generation whereby wina aliyesa amene ali watching Nyamata apanga nawo politics, because we are tired of your stupid, useless mentality of politics imene mumachita. Mukamanena kunena kuti mwini wake wakumene koko mai amene yoyo or whosoever in that side nthawi yonse anali kuti samatu santhu osauka before to understand kuti afuna khale ujeni akale thing. You understand? So I just received a tip of $15. He gave me a tip of $15. So you know what I'm saying? Okay, ndabwerapo sopano. What I'm saying, ndale za ku Malawi, you feel entitled. You feel like you own it. You feel like ndale za ku Malawi, it was not supposed to be like menezina chitikira from being ndi Peter. Ndale za ku Malawi is not supposed to be like menezi kuchitikira Bakiri ndi mwana wake. It was not supposed to be like that. Wina aliyense is entitled kukhala pa ndale, hule or not hule. Mwandimvesesa, Antanyiwa, if you are not withdrawing your statement and you have to publicly apologize to that young woman who is helping the poor people, that woman in Njamene Ndinampanga approach in Ntanda. I see your work. I see how you're bringing Ntosa Ugawa, because I love the poor people. Those poor people are government. It's not you people who okubainu. But those poor people, that's tikamati boma ndindani. Ndi anthu amene ajamu kwasetera nkumakhalirachi. Anthu amene ajamufuna kunena kuti asaziwike kunjachi. Ntanda, you went into ukatusa anthu amene aja. I approached her. I called her. I asked her for a number. I contacted her. And I told her, can you bring out zimena ukuchitazi so you can compete to go to the parliament? Now it was up for her to do independence or to join DPP. Now she has chosen to join DPP. You are coming, mukutenga hule wapa bandilo. Inuyende hule wapa bandilo. Why are you looking down on that hule wapa bandilo? Don't you know God uses everyone? Don't you know God can use everyone? This is stupid. Do you know why Malawi is cursed? Malawi is cursed because mumaka judge to people that you're not supposed to judge. Malawi is cursed for you limit people amene mulungu amata kumulolela kuti akapange chinthu chimene chija ndicho linga choti anthu ena should know and change. You see? Zimene mumapanga because you want to limit people. Because inyo mnazuza kuna kuti ndale only president akhale Peter, only ujena akhale wakuti, only uyuyu kuku ndi uyeka, only uyuyu kuku ndi uyeka. Mutanthauza chani? Inu Antanyiwa, if you are not going to publicly apologize, Ntando akakusumire.
unless you give the evidence kuti munamugonapo azibamba ku Malawi munafika po pama anthu amene mwatipangisa kuti onongesera dziko ndi anthu ngati anthu achina Ntanyiwa ati zopanda umboni. Ntanyiwa amalengeza kena kwa zabwereso yekha kupepesa munthu obowa amene ucha kunama. Ndi pamene ndikunena kuti akunama olo sakunama. What he did ndikumuyipisira mbiri munthu amene sali chimenecho. Iyeyo Ntanyiwayo ndifuna ango ndiyankha. Iyeyo Ntanyiwayo anamugonapo Thandoyo. Iyeyo Ntanyiwayo pa bwandiropo anatengapo picture ya Thando atamupeza pa bwandiro. Iyeyo Ntanyiwayo inu kodi chikukuvutani ndi chani kungopanga kujeni makampeni abwino. Makampeni abwino kuti Amalawi, because Amalawi they are already manipulated. So instead of you seeking to get them to understand, uyu Thandoyi ndi munthu mmoza amene ali an activist amene akwati usanthu osauka amene mwini wake mukunena kuti ndi MP wa side imeneyo amakhalira. She don't want or he don't want anthu amene to be known. She don't want it. That is the government. Why is she in parliament? Why is he in parliament? Ali ku parliament ifo anthu amene aja. But I tell you my MP amene wawa, when they find kungoti akalowesedwa kumene kuchako ku parliament kucha, they forget about the people. And if you have noticed that family mabanga follow politics yopusa ya Malawi bwino Joseph we stand kumanga mutu kuona president chifukwa chachani we fail to hold accountable these people that we choose from our communities what tuliza ku parliament Joseph mango president oipa but even the people that are supposed to build the community, it starts with the member of parliament. Koma ngati munaona ku Malawi inali sama mtu kuona president which is Joseph ndi mumbucha na defense still. That's the thing immediately mabanga ndifo chake member of parliament whosoever ndakandi kunena if you are a member of parliament. When you are standing kuchukuli wadi, ugeneka ukale kuchukuli wadi kumekuja. You know mavuto aantu mu constituency yako. You will operate according knowing kunena kuti I'm here. Mena kwa bangira uja waku amakhala ku Blantyre uja muti ndani Suleiman. Kuma anthu ambira majani zimenezo sizingateke because inuyo ndino of all the cargos munazuza kuna kuti inuyo mukukakamira kale. You don't want change. That's why we still force all the people that are supposed to be enjoying their retirement, respecting them. They have to sit and enjoy their retirement because at the end of the day, what do we wait? We are waiting when you retire. You are waiting for a day to end. Everyone is subjected to death. Kuma mene amapangira ndali za ku Malawi, they feel entitled. Entitlement yake makhala yotani ndifike ndimene makhalira mena anapangira bakiri mulusi mwana wake atupere akutenga after abambo wake ndipitiriza politics was not supposed to be like that. It's not shiftancy, it's not za nyumba mwanu. Politics ndio panga wina aliyense. But according to mene tinapangira Malawi ndifike mukumuva Ntanyiwayo kumapanga kufuna kumuonera nsingano yuyu pansi Ntanda ndinamuza ndine kuti imili ipanga uje compete for a member of parliament ola mukamfuse ndina mene ndinamuza that girl amangopanga uactivist wake. But when I saw the work, because in eso nane I know a good work when I see one. Member of parliament wakumene kuja anthu amphawa aja samatulusa. Like I said, kunsanje inenda kuya kunchito. MP anaba mabagi. Oda akapereke to the rightful people. Anakapereka kuti anthu awasada mu hotel. Anapitisa kwa anthu ena. Politics ya ugalu imene tinayo ku Malawi. You understand? Now, Ntanyiwa, you withdraw your statement and apologize publicly. If not, if you cannot even give evidence kuti munamugonapo, Ntanda apita akasume atsegule mulandu. Ndino anthu opepera kwa basi. Azibambo ku Malawi ambiri amene mmakonda kuchula. Hey, iwe, we laugh at things that we're not supposed to laugh. We look down at things that we're not supposed to look down. A drunkard can become a preacher. A drunkard can become a president. Not in Malawi. That's what if you now we're saying kuti zimezo ziyambe sokuchitika ku Malawi. Ndichifanya ke muli ndi anthu amene anagwira po prison. You understand? So, amene muku aziwo Ntanyiwa ati Ntanyiwa school mulibeso bola so wabakiri muluzi TV. Zimene zonso zimene ndikunenaso. Chisomo zimene kunena kunena zone. Komano ukunena at a long time. Chifukwa ine ndikunena kuti wasu opanda school sitima museka. Because ineyo I have worked as a manager for a director that is of standard 7. But I tell you that man died leaving beautiful legacy for his children. Anaga amene apita kuma university. They are working under his company. And the father anali muntu osapita kusukuru. You get my point? Ndifike ndikunena kuti what am I trying to preach? I'm preaching kunena kuti don't look down on anybody. Kuyambira hule uja. Muntu amapita tu kuhule kumaliza uhule ndikukhala uje ndikukhala preacher. Muntu amapanga kumalawi tima nyoza anthu amene God is calling them inu. Kumalawi tima funa kunyoza anthu amene they are the people amene angathe kupanga save dziko. Anthu amene angathe kuthandiza a community. You understand? Now, what am I saying? School or no school? Iyeyo adziwe ma limits ake. Mukamapanga politics muzipanga understanding kunena kuti politics si ya nyumba mwanu, politics si ya chambu yanu, politics is not shiftancy. If you can go and listen to video ya amene wawa abamba amene Ntanyiwa zimene akuyankhula kuti mwini wake what the fuck? Mwini wake wachani? What is he talking about? Mwini wachani? Mwini wa MP? Can you see what they feel entitled? They're very stupid and foolish. Can you see what they feel entitled? These are the people amene mapizo kutakalonkani muje. They feel like they're above the law.
ine ndakhala pano ndikubwera. I've been talking about politics pano. Ndakhala ndikunena kuti ndi nthawi ya politics kuzafika pa 2016. Ndikhala ndikukamba za politics. Ndanenatu. Kuyambira the president to elect privilege Malawian. Nobody is above the law. There's no special about that. There's no special about you. Not you to abuse the powers of your offices. But you're gonna deal with Malawians and respect them according to the constitution. Muntu amene wala kwa wachichola kwika. You must hold that person accountable according to the constitution. Not according to the powers because you are a president. Then you feel like you can send anybody to anywhere. Kamange na mene uchifojo na kuti iye utakupa ngani disrespect. O kapena uchifojo na kuti niyo mamuda. O kapena muntu yuyu wa muda mbale wanu. Ndiye kuti ola mulira ndi fail. You cannot do that. Cut off that bullshit. That's what I'm talking about. Those are the things that makes you feel like you're entitled. You're not entitled. There's a time for you to campaign. And there's a time for you not to stop campaigning. Start working. When you start working, you're working for all Malawians. Then you're going to do the right thing, not because you're in power. That's abusing the powers of your offices. That's what I'm talking about. Abambo awawa antanyiwa. Kaliola ulimene ndimene tikukana. Tifuna clean politics. What I'm living with him, apepese kwa Tando, apo I publicly, apo I Tando herself, akweneka pita kasumi. We will not allow wina wake kufuna kumupangisa muntu to feel a less of herself. Chifukwa chonena kuti ndi muntu onena unati akufuna kuima nawo politics zopusa. Iyeyo ngati wagulidwa ntanyiwayo ndi muntu amene unena kuti mwini wake wakumene koko. There is mwini muuzane mbumbucha na ino panda nzeru mmitu amphonongolo ino. Kulibe mwini wake wa politics. Sizapa muzi, sizapa mbuyanu, siza muntu. Amene akuziwa kunena kuti once you wanna go politics, siza nyumba mwakwanu, siza mbuyanu, politics ndiya wina aliyense, kuyambira hule, wa disability, kaya ndi mulonda, wapanga decide kuti lero ndifuna kupanga ujeni, as long as ali ndi mapepala oyenereka kuti apange nawo ujeni politics yo. Inuyo you cannot stop anybody. Inuyo you don't have the right kuti mumpange stop muntu. Let people do zinthu zimene akufuna. Learn to respect anthu. Aliyense amapanga chinthu according ndi mmene iyeyo wachimverera. Kwa America kuna anthu ambiri amene anali oti mabala umo anali kumavula maliseche kumavina mmene muja ngati kuti a stripper or so. Banopo ndi anthu oti amayima ndi kulalikira anthu. Inuyo you can stop muntu to do that. That's what Antonio is trying to do. That's what Antonio is trying to make this woman feel like, I cannot. I am here, I'm going to support her 100%. Antonio, mwatichitisa manyazi ndipo ndinochitisa manyazi. Muli ni mphonongolo mmutu. Malawi, camera.